ambai sini joto media sono santinoro faiso paja bisram gonso nor joto na siwo miani kahini sini khoroksa bukhukje ni sago je molestation khaijakmani bo actually Guwahati ni simi agartala faika agartala ni simi bo yang bisram gonso amke bini kami oro fai tongmo jarabo prai sanjani 6টা 6:30 digibo bas bisingo bono khoroksa buini bosoni boro bono moles khamani tei bo even police bai bo 100 wo bokol khaika kok saka but bokuni help malia bokabi tongka en bas bisingo kabang ma borok tongo bono kuni help khaya na ya bono nugui tongja tenya bono ke khorang khana ya ke bono buijotan pretend khai tongo jotan murti thangja khai si ang tine bono sana na yo Tripura wo bo kaisa Guwahati o pori tongoni Guwahati bo kaisa state Tripura bo kaisa state wo asa save lika phaiman jaga ta kaisa nijini hawa phai aske save kri hai botini amu kaisa sangkas proman hai Narendra Modi Prime Minister Narendra Modi kaisa samo beti bachao beti padhao abo a government of Tripura bo under BJP ni government of haisi tamni bagai tini o beti bachao beti padhao ni omo tini tamni bagai obono initiative naja gyangai tong Sengnuk khaji thangnai koyama sagebo sini khoroksa bukhukjak university pori tongnai otu bisigo knowledge khamani afuru bahino seng YTF hi chabai haisi seng o Tripurani responsible citizens as Tripura sangai se seng afuru basau and tini seng onu khong basa mani bahino sini tinoro faima sini honorable MDC sini sar Uma Shankar sini khoi district president tong west district president tong amti hai hini am kaisa sini pot abo permanent ya abo temporary Seng tini all the funny as a indigenous people Tripura sangai chobanani bagai bongni suk dugo chobanam bai phagaisi and tini mo sudu Tripura jangai simi sing subai ais tumuno wanjai thuruk jig ni ba ajaga fana om hingang kai ajaga sing basana haisi omo sini society mo tolerated yamo haisi sumo tolerate khaijani jinis yamo tamni bagai hindi mo tumuno sini state mo haingi to hangka dine tai bare nai so government of Tripura khaime jinis kunu kri haisi afro wahaino within 12 hour ni bisingo a accused person otuwo je funungnai moles khandino borom kangka ang bisas khayo poito tongo government of Tripura chief minister Manik Sahar ni netritwe borok obno bataisa nayana haisi borok obno bataisa arrest khai justice rwan hne ang wanchu kintu tumuno leri thangke kaisa kogo tong haisi justice delayed is justice denied am haigi to hangke sing wan sungna haise je boroni je sini tabuk sini Indian prime minister samani beti bachao beti padhao samani abo government of Tripura abo bongni prime minister sapano yango borabno khunju kai ani sing wan sungna haise abon bai ang koinai om hai jate sini dophawo sini society wo om hai borok sitrano seng sak saja marna haisi borok nahangke borok CCTV footage ni bisingti borok rutuna angthong tini kabang ma borok oro comment khainai baksa nogo tongtongoi bui abri ni tomung saya nang ata abri bo khaing nata ni kabang ma comment khainai ang sanani muchungo khoroksa Tripura sano tumuno nini dofawo nini nukhungo nini hik nini sajak nini kukoi nini manai am hang to hangka approve dan ha kok sanai sungnuka sini former MP Revati Mohan Tripura bos hai tong wa jaga bo buini gojobno ta khana dia ro hani sai tong ang tini sanani muchungo ang kha khayabon bani bini tino chair kama khana haisi Tripura sarok je bono hamjagai budumani bo tini afro 100 moy 5 bosor ni bagai MP ngi diliwo aram eso aram ta ye nini kabang ma Mongolian hai country thang guri tongmani tinaban by o situation ma phai haisi even angan Facebook post ma khaikya you being a Tripura abo nini rights nai ning Tripura ni kok sanan haisi Seng Tripura ni bagai anytime suk duk je kuno problem bagai not as a political party not as a YTF not as the promoter not as the TWF seng as a Tripura sangai onu khongo tini paso haisi seng same bini background to mo BJP dakhai CPM dakhai Congress dakhai abo seng nai bini party kala nai sungmone help kaine paya seng bono kaisano chehra nai phayo bo sini dofani bukhuk bo justice ma nangnai ni seng tini abono once ku seng tini phayo haisi Mia ni simna bubagra bu kok saka ang niji ব্যক্তি koro boroi kok saka orani SP be kok saka na hangka seng tabu taisi SP malai obona bahike as soon as possible obona borono je o samung sitra khainano dakti romoi borono sajar nangtheng ni sing obono kaisa nongni bisinti kok kasanani muchungu to mono buskangong hai kebo samung sitra hamung sine khaitong hangkai norok ang koinani muchung sini bukhurongno taikiridi
norok jotono saiman nango 100 108 aborogono 109 ro call khainen tapok di and video khai am hai borono show up khaine bus kango tikhaine bagai norok apply ke basa dai haisi bari rok jansi ki rani hake fight khaine rungdi rani sengthuma hake fight khaine rungdi abo sang kasana ni musung sini dukhu rongno ta kirdi jefro nang kiri tongnai afro nang saksa nang narpas nai haisi kirinani kono kok kre nini rights tongo nini rights no kok sanane bagai seng jefro nang logir hangke seng jotono baksa ke seng apply nai haisi ambai